We will fight. We will die. We will respawn. A batalha vai começar. Cinco, quatro, três, dois, um. Começou. O inimigo matou primeiro. Now to relax and regenerate my health. Encapsulation complete. Keep your head down. All right, back to work. O inimigo fez uma matança. I'll be back. Save for my face. Faltam 30 segundos. Está massacrando. 15 segundos para terminar. O inimigo eliminou 2. 10, 9, 8, 7. O inimigo eliminou 6, 2, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Prorrogação. Ok. O inimigo eliminou
will not die. Not yet, amigo. Let's run it again. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Awesome. Ok. 5, 4, 3, 2, 1. Right flank. Ultimate is down. Ultimate is down. Defenda. Good to go!
vídeo de captura surgindo em 15 segundos. I am the master of the arcane. Thanks. Let's run Cinco, it again. 4, 3, 2, 1. Defend the middle. Defend the middle. Defend the middle. Defend the middle. Frag out! Defend the middle. Defend the middle. Now to relax and regenerate my health. Onda de matança. Envolve a carroça. Cinco na sequência. Gracias por the healing. Cut down. Double time. Retreat. Requisition new equipment.